Котькуд арнянунал та вакытэ «Мынам Удмуртие» телеканалын ӧтчасько «Светӥос». Мон, Светлана Кибардина, ваньдылы ӟырдыт салам верасько. Мон, Светлана Белых, шумпотыса ӧтисько тӥледыз куно куаямы. Мон, Светлана Пикулева, оскытӥсько тӥледыз, милемын югыт гинэ ӧвӧл, шулдыр ортчытоды арнянуналдылэсь одӥг чассэ, чырткемесь. Зэмзэ но, та час куспын тодматскомы тунсыко куноосын, вераськомы улон-вылон сярысь. Возьматонъёсамы олокытчы но вуыломы. Уяломы крезьгур тулкымъёс вылын. Кут дыръя мылкыды, шунды кадь ик лякыт, кут дыръя нош луэ сьӧд уй кадь ик секыт, кут дыръя сюлэмыд тылэ гыр кадь ӟырдыт, кут дыръя нош луэ лымы кадь ик кезьыт, кут дыръя, кут дыръя тон туж ӟеч, кут дыръя, кут дыръя тон туж лек, кут дыръя, кут дыръя кылзӥським, кут дыръя тон ветлӥд. Кут дыръя кылъёсын урчин кадь ик небыт, кут дыръя нош луэ боды кадь ик чурыт, кут дыръя кылыныз тон бурдо кариськод, кут дыръя мынэсьтым осконме быдтӥськод, кут дыръя, кут дыръя тон туж ӟеч, кут дыръя, кут дыръя тон туж лек, кут дыръя, кут дыръя кылзӥським, кут дыръя тон ветлӥд. Эх, кыза, кыза. Кут дыръя мылкыды, шунды кадь ик лякыт, кут дыръя нош луэ сьӧд уй кадь ик секыт, кут дыръя кылыныз тон бурдо кариськод, кут дыръя мынэсьтым осконме быдтӥськод, кут дыръя, кут дыръя тон туж ӟеч, кут дыръя, кут дыръя тон туж лек, кут дыръя, кут дыръя кылзӥським, кут дыръя тон ветлӥд. Кут дыръя, кут дыръя тон туж ӟеч, кут дыръя, кут дыръя тон туж лек, кут дыръя, кут дыръя кылзӥським, кут дыръя тон ветлӥд. Кылзӥським, кут дыръя тон ветлӥд. Ортчись аре тросэз, дыр, ассэ но, матысь адямиоссэ но кыӵе ке но вормонъёсын шумпоттӥз. Туннэ ми дорын куноын егит, етӥз, чебер, усточи, визьмо пияш Александр Ашихмин. Саша но, мон малпасько, та аре трос шумпотонъёс, вормонъёс басьтӥз аслыз шуыса. Тодэм потэ вылэм со сярысь, кыйлэн арез кыӵе вал тон понна, Саша? Мон быдэс ар ужай, ну, скажем, ачим ас понна ужай. Мон, ну, гожтӥ ньыль кырӟан бен гинэ, но вот таяз арын кутски кырӟан гожъяны. Со сяна тон школаез йылпумъяд? Йылпумъяй школаез, УдГУ-э поступить-тӥ. А кыӵе факультетэ тон пырид? Юридический факультет. Кызьы вуттӥськод дышетскыны но университетын огдыре, собере экзаменъёсыд но вал ук ай туэ, ЕГЭ ведь, концертъёсы но пыриськыны, кырӟанъёс но гожтыны. А тон эшшо кырӟан гожъяны кутскемед. Ну, кырӟан гожъяны кутски гинэ, кызьы ке, кемалась ӧвӧл? Ну, кемалась ӧвӧл, ну, именно быдтӥ школаез, соку кутски гожъяны. Ну, али кырӟан но яралоз ни гожъяны кутскыны шуыса. Озьы кутскид-а? Но. Нош вуттӥськод-а, тани кельтоно уг луы-а дышетскондэ, концертъёсы ветлыкуд? Ну, уг кельтӥськы. Ӵошен, и мон и дышетскисько, и концертъёстӥ ветлӥсько. Ну, арганэн шудон понна, умой шудон понна, котькуд нунал ведь чиньыосты волятоно, кыскано дыр, о? Ну, чиньыосты волятоно, кыскано арганэз, нош дыр трос ӧвӧл. Мон йырам ваньзэ малпаса, кызьы ай, троллейбусъёсы, трамвайёсы ветлыса, чиньыос ас понназы шудо. Виртуально шудӥськод, о? Ну вот, мон чиньыосы шоры учкисько но, тынад музыкальной чиньыосы. Мынам чиньыосы котьку выро. О, сыӵе векчиесь гинэ, кузесь. Капчи дыр соосын шудыны, о, ведь бирдыос кузя бызьылыны. Но шудыны арганэн капчи, нош маке ужаны, лэсьтыны, кыӵе ке тонкой уж, векчи уж, туж секыт, чиньыосы зӧкесь луо. Перчаткаен ужаськод-а сэре? Нош мар сыӵе векчи уж лэсьтӥськод на, ювелир ужен выриськод-а, мар-а, шуо? Что-то подобие. Там маке, кызьы ай, тупатон. Техника тупатон, маке савылем. Детальёсыз отын. А кузя телефонэз сэрттӥськод, да. Саша, тон тани, учкисьёс но паймо дыр, кунозы маке туж чылкыт удмурт сямен уг вераськы шуыса, тон чылкак удмурт ӧвӧл уго, о? Мон чылкак удмурт ӧвӧл, мынам выжыосы вань Украинаын, ну вот, а атае мынам ӟуч. А кинэд удмурт сэре? Удмуртъёсы мынам ӧвӧлы. Эшъёсы удмуртэсь? Эшъёсы удмуртэсь вань, о. Но тон гуртын будыса сыӵе, О, гуртын мон будӥ, мон школае, начальной школае отчы ветлӥ. И бӧрысь вот отын дышетыса городэ вуи, а татын удмурт кылын уг верасько, соин мыным туж секыт удмурт кылын вераськыны луэ. И эшшо вера табере, кыӵе гуртысь, кыӵе ёросысь тон? Мон ачим Шаркан ёросысь, Пашур-Вишур гуртысь. Татын вордски. Мынам анае отчы замуж вышла. А, бызиз. Бызиз. Отчы. Нош Пашур-Вишурын собере ӟучъёс вань-а, мар-а, атае ӟуч шуиськод? Атае ӟуч, соос, кызьы ай, атаелэн атаез Ярысь вуиз. Пашур-Вишуре. Ну, нырысь Калиновка гурт вал сыӵе, со али быриз, ӧвӧл ни. Вот со, отысь Пашур-Вишуре вуиз, отын. Ну, тани, паймымон озьы ке но, вирызъя украинец но шуыны луоз, ӟуч но, а гожъяськод удмурт кырӟан, удмурт крезьгуръёсты шудӥськод, со тыныд матынгес-а, мар-а? Ну, со мыным матынгес, малы ке шуоно, мынам, мон бурми со удмурт культуралы, мыным туж кельше, и мыным туж яра удмурт крезьгуръёс. Ярало удмурт крезьгуръёс. Атаед, анаед удмурт сямен верасько-а? Атае вераське, анае уг вераськы. Со вала гинэ. Ну, тон дышетӥськод дыр, о? О, ну, дышетыны уг дышетӥськы. Анае, кызьы ай, вераськыны солэн уг поты, а мар-а, удмурт кылын. Нош арганэн кызьы, ку эшъяськид, Саша? Ну, арганэн мон эшъяськи 7 аресысен на, милемыз клубе ӧтизы кружоке, арганэн шудон кружоке. И вот ми отын, кызьы ай, концертлы дасяськиськом вал, и вот шуизы, концерт номер ӧвӧл, мае ке но лэсьтэ. Вот ми ас кружокын ас понна маке но малпаськом вал, ну, сыӵе шудон, и вот номер лэсьтыса, бӧрысь ачим ас понна. Дышетӥсь вал-а? Дышетӥсь вал Майоров Николай Михайлович. Пашур-Вишур гуртысь со. Тоже вот со милемдыз кутскиз дышетыны, нош мон кема ик ӧй ветлы кружоке, ас поннам кутски, кызьы ай, на слух подбирать тыны. И собере мамосыд соку ик арган басьтӥзы тыныд, о? Арган, нырысетӥ арган мыным кирос папа вайиз. Со вал сыӵе вож, туж секыт кнопкаосты зӥбылоно, ну, туж секыт кнопкаосты зӥбылоно вал. Мон уг вормиськы вал, но всё равно кутски соин шудыны, соин кырӟанъёсты. Нырысетӥ ик «Виновата ли я» кырӟанэз вал, кудзэ мон кутски шудыны. Ну, секыт ке, кысканы секыт ке, табере капчиен кыскаськод дыр ини, а? Табере ачиз кыскаське кадь арганэз. Да, али арган ас понназ кадь шудэ. Ну, тынад кыӵе ке но вот, тон кадь шудӥсьёс ӧвӧл, шуо, Удмуртиын тани арганчиос шудэмдэ учко ке, тон кыӵе ке но ачид сямен аспӧртэмлыко, пе, шудӥськод. Ну, аспӧртэмлыко, каждой арганчи аспӧртэмлыко шудэ. Вот, мон малпасько, каждой арганчилэн кыӵе ке фишкаез вань. Ну, мон туж трос вариациос шудӥсько, соин, дыр, кызьы чиньыосы туж ӝог бызьыло, и вот соин, дыр, кыӵе ке фишкае. Соин висъяськиськод ведь. Нош тӥляд дуэтты вал ук, ведь, Влад Николаевен, «Аргонавты», «Аргонавты» дуэт. Со вань на али? Ну, али дэмен Выль арен луоз, ми отчы ӵошен люкаськом. Ӵошен шудом. Да, ӵошен шудом на. Ну, бӧрысь пока кызьы планъёссы ӧвӧл. Ну, тани, тон арганэн, чебер, визьмо, нылъёс воксё ик кыльтӥзы дыр ини, а, котырад мерскыса. Ма, ӧз-а кыльтэ бен но. Вот, ну. Ну, синмасько, а. Синмасько. Кӧня ик мынямезлы дыр. Тодӥсько, да. Сцена вылын арганэн гинэ ӧвӧл, быдэс ымнырыныз со шудо. Ну, мон малпасько, туннэ, Саша, тынад поклонницаосыд эшшо но трос луозы, малы ке шуоно, быдэс Удмуртие концертъёсын гинэ ӧвӧл, кыӵе ке пытсам залъёсын, а табере быдэс Удмуртилы шудыны быгатонлыктэ возьматыны быгатӥськод. Кырӟалом? Кырӟалом. Со ваньмыз кутскиз, мон тодам вайыны туртӥсько. Каткаез шат кельтӥ вал, ӝубиз. Потӥськем но ялан ветлӥсько. Бен капка ик янгыш валамон, тон али но отын сылӥськод. Пиедлэсь бертэмзэ витиськод, бамъёсыд но тӥни тыламын. Капкалы йыркурдэ тон эн вай, капкаед со кошкон но бертон. Ветлыны дышетӥд бере тон, пыдъёсы весь нуон анай. Мон кошко но, вуо но берем, сюлэмы ведь ӧвӧл мынам из. Мон уг ыше кырен но бурен, капкаед гинэ мед луоз ӝубиз. Кылъёссэ кин гожтӥд, ачид ик-а? Кылъёсты мон кури Владимир Котковлэсь. Со мыным... Улосчиедлэсь Шаркан ёросысь ик, ведь? Со мыным контакт пыр кылбур ыстӥз. А кызьы тон курид, тани та сярысь, капка сярысь, анай сярысь шуыса, мар-а, яке кыӵе вань, сыӵезэ вань шуид-а? Ну, мон шуи вал от души, чтобы мед текстэз луоз, кызьы ай, анайлы. По настроению анайлы сӥземын. Ну, а гурез нош вал ни? Гурез ӧй на вал, гурзэ но мон мылкыд вал, о. Мылкыды туж вал, и мыным гурез, кызьы ай, кӧлыкум во сне лыктӥз-а? Лыктӥз. Изикум вуиз. Кызьы ай, крезьгурез. Вот мон сое ӵукнаысен ик арганэн шудӥ, и вот сыӵе крезьгур пӧрмиз. Ну, сыӵе ӝож, кыӵе ке ӝож мылкыдын кырӟанэд. Ну, туж секыт кырӟан, кызьы ай. Отын вераське, мед кытысь мон, ну, кызьы ай шуоно. Кызьы мон гуртысь кытчы ӧй кошкысал, мед мыным котьку, анай мед витёз, котьку мед анай витёз, котьку ӧс ӝубиз луоз. Саша, тани таиз ар зэмзэ но тон понна сыӵе яркыт луиз, о, куиньлэн арыз. Пузыръяськыса ӧз кылльы. Чебер, тӥни усьтонъёс шедьтӥд, ачид крезьгуръёс гожъян кутскид. Вуоно арлэсь мар возьмаськод? Кызьы, наперёд ничего не планирую. Мар луиз, со луоз-а, мар-а? Но. Яра, мар луоз, со луоз. Малпанъёссэ уг вера, дыр, со. Вань, дыр, малпанъёсыд, кыӵе ке но чакланъёсыд? Пока малпанъёсы вань, но со пока шарае мед уг поты. Аслам гинэ, шуо. Аслам гинэ. Ну, бадӟым тау лыктэмед понна. Чебер кырӟан учкисьёсмылы кузьмамед понна. Куиньлэн араз, кызьы шуиз, позыръяськыса ӧз улы, нюштӥськыса азьлань мынӥд, о ведь, вуоноез, валлэн арез, вал вылын ворттыса табере азьлань мед мынод. Чебер малпанъёсыд тазьы чебер кырӟанлы пӧрмыса мед кисьтӥськозы. Тау. Адӟиськом, оло, собере татын ик. Кинлы ке быгатонлык Инмарен бусьтыр сётӥське, со усьтыны быгатэ улонын вань быгатонлыкъёссэ. Нош кин ке талантсэ усьтытэк ик кулэ. Мон тодматски сыӵе тунсыко кышномуртэн, солы 80 арес ини. Гуртазы вань сямен кышномуртъёс соин вурем дӥськутэн ветло удмурт дэремъёсын. Но берло аръёсы та паймымон кышномурт кырӟанъёс гожъяны кутскиз. Уд оскиське, соку мон сьӧры, Кияса ёросэ. Ортчизы нуналъёс но аръёс, трос гинэ бызизы шурвуос. Сюлэме кылизы малпанъёс, ой, кӧня со тодэ ваёнъёс. Пичи Пурга ёросысь Кечёл гуртысь тазьы ӵош пумисько ке, кык Катя апайёс кырӟаса пукытэк улэмзы уг луы. Азьло соос гурт фольклор ансамбле ветлӥзы. Кырӟанъёсын тетрадьёссы тырмемын. Куаре коча сур-сур-сур. Сыӵе чебер. Сыръя. Та кырӟанэз кин гожтӥз, Катя апай? Васса Васильева, тӥни Пургаысь бухгалтермы. Нырысь книгаос, ай, бумагаосы гинэ гожъяса сётъяз вал. Собере книга поттӥз со. Со книгазэ сётӥз. Пичи гинэ сое ум ай басьты. А тӥ марым сыре, а гурзэ тӥ тоже асьтэос? Гурзэ, о, кытысь йыре пыриз озьы гур но. Нырысь оло кызьы гур озьы лыктӥз, собере верасько мон ай, чорыд луид-а. Укыр протяжной со гинэ шуэ. Но протяжной ке, кык голосэн кыӵе чебер луоз шуком, собере оло кӧня. Гурез но, озьыгес, веранэз но. Карком, собере пӧрме кырӟан. Пинал дыръя радиоысь но дышоно вал шулдыр гурез кык пол мар кылса, о, кӧня татын, юмме. Ӟучез но вань, будь счастлив, счастлив тот, чья, счастлив, кызьы ай гурез, тот, чья родина восток, седой вдали, там встаёт рассвета цветок. Для всей земли раньше всех увидишь здесь, и не страшна беда. Так было всегда. Тӥни со. Перелистать каре ещё, мукетсэ. Кыӵе кырӟанъёс. Озьы гожъяса пукиськод ке, а. Капи-кап гинэ. Кап, капи-кап, вияли потӥсь зорбу. А, вот со. А вообще, вот тани, тӥ кырӟакуды бӧрдылӥськоды-а, уд-а? Бӧрдко. Бӧрдко, мерказ бӧрдэм потэ. Бӧрдко. куара али сыр-сыр-сыр луыса кыӵе шӧтэм кошке тӥни. Сыръяса. Мон азбартӥ но озьы, мар ке кӧт уг чиза, кӧт урод кадь, кырӟан кутскисько, вордса ветлӥсько. Мон но гуртын но озьы вордско. Юнме кутске но кӧт урод луэ. Юнме. Эшшо Екатерина Пчельникова тодмо кибашлы. Солэн вурем удмурт дэремъёсыныз быдэс гурт ветлэ. Таиз тоже мӧйыгес муртлы. Мӧйыгес муртлы, пиналлы но мӧйылы, нельгиськисьтэм. Таиз таӵе дэремъёс Катя апай вуре ваньзэ, удмурт дэрем ваньзэ со вуре. Мукет муртлы удмурт дэрем вурыны сётэм ӧй поты. Ог вакыт дублёнка мода луиз, со дублёнкаез но кӧня меда вури. Катя. Весь дублёнка но, плащ но, штурмовка, удмурт дэрем но. Вот удмурт дэрем маин со чебер? Со капчи вылтырын вӧл-вӧл луэ со. Мынам одӥг но ӟуч дӥсяськеме уг поты. Со дӥсяське, мон то ӟуч дэремен праздникъёсы гинэ удмурт дэрем дӥсясько, ну, гуртын куддыръя тазьы гуремзэ нуллӥсько. Вераськон-тодматскон куспын кенакъёс керттӥськонзэс кутӥзы. Озьы уго, ужаны дышем муртлы ужтэк кепыр пукыны, нош кырӟантэк мӧзмыт. Чурен, чурен лызинме тӥ лобӟо ини, туриос. Зир бергаса писпу бордысь усё ини ӵуж куаръёс. Программамылэн таяз люкетаз этикет сярысь вераськом. Со француз кыл, кудӥз возьматэ, со сыӵе куронъёс, этикет со сыӵе куронъёс, кудъёсыз возьмато, кызьы адями ассэ калыкын возьыны кулэ. Нырысьсэ этикет кыл но валатон кутӥськыны кутскиз Франциын Людовик IX-тӥ эксэй кивалтыку. Дворецэ ӧтем адямиослы юнматъязы сыӵе этикеткаос, кытын гожъямын вал, кин кызьы ассэ возьыны кулэ. Ну, куронъёс. Озьы, кылсярысь, король королеваен пукыны кулэ вал ӝӧк сьӧрын пукон вылын, нош куноос табуретъёс вылын, нош со дыре мукетъёсыз, юрттӥсь адямиос котыраз сылыны кулэ вал. Осто, Инмаре, шуод но бырод. Котькудӥз зэмзэ но ачиз сямен шузияське киноосысь но, куддыръя адӟыса ведь деймоно, мар даурто таос шуыса. Но историез учконо ке, котькуд калыклэн зэмзэ но аслаз этикетэз, шуом, ведь, кудӥз герӟаськемын калык сям-йылолъёсын. Ӟуч визькыл тани туж умой вера со пумысен: мурт монастыре аслад катъёсыныд, правилоосыныд эн ветлы шуыса. Соин ик кытчы ке палэнэ потыны дасяськиды ке, нылъёс, одно ик нырысь тодэ, кыӵе куронъёс та калыкын тӥледыз пумитанъя, та коркан. Кызьы астэ возёно, о. Кызьы астэ возёно, воксё тусьтые медад пуксьы. Тани асьме удмурт калыклэн но ведь пӧртэм сям-йылолъёсыз, шуом, куно пумитан йылолын аслаз этикетэз, ӝӧк сьӧрын кызьы астэ возьыны. Конечно, со гожтыса кельтэмын ӧвӧл, но со вашкалаосынымы сӥзем вирамы пыӵамын ини. Мыным туж тунсыко. Тани асьме дорын пӧртэм кунъёсысь, пӧртэм улосъёсысь адямиос ужало уго, о. Соос асьсэлэсь гуртазы утиськись сямъёссэс татын утё меда. «Свети дорын куноын Выль арлы» проектмес дасян азьын ми вазиським «Тюльпан» кафе юрттэт курыса. Паймымон, но соос капчиен мылкыд каризы милемын ӵош ужаны. Азербайджан калыклэн куно пумитаны быгатэмзы сярысь веран юнме вылымтэ. Азербайджанцы более гостеприимный народ. Вот в этом, конечно, очень сильно отличается от русских, от удмуртов. Потому что, ну, даже живя в одном доме, и люди соседов даже не знают. А в азербайджанцы этого как бы всех практически знают. Вот живя дома, практически 99% знают, кто чем занимается, где живут, как, что всё равно интерес, общаются постоянно. Вот в этом, конечно, может быть, вот есть преимущество у азербайджанцев. Асьме калык но яратэ кунооссэ, кырӟаса, вераса пуке ӝӧк сьӧрын. Нош та ӟырдыт виро калыкъёсын ӝӧк сьӧрын уг кырӟало вылэм. Соос тросгес уж, улон сярысь вераськыса пуко. Туж ярато чеберлыкез. Тани татын но со адӟиське: залъёс, ӝӧкъёс чебермаса лэсьтэменызы. Люди достаточно сегодняшний день высокую оценку дают на наше заведение, кухни, там в целом это работа кафе. Ну, отношение, как им, то есть кто к нам приходит, они оценки ставят. То есть мы стараемся, что на благо человечества работать. То есть если что-то делаешь, надо именно главным фактором человека думать о человеке, отдыха его, как сказать, чтобы он удовольствие получал. Это главное у нас задача такой. Но эшшо но синмаськымонэз та калыклэн арлыдоосты гажамзы. Сое валаны луиз Евровидениын Брангурт песянайёсты сӥлы каремзыя но. Вот почему очень уважительно отношусь к брангуртской бабушке. Посмотрите, в таком возрасте они там насколько там переполнены энергиями, там, они там вообще вот энергичные, там вообще везде выступают, добиваются там. И, можно сказать, особо без поддержки они там своим трудом они добиваются, правильно, нет там? Это настоящий труд. Это же вот благодаря им, насколько Удмуртия прославилась на мировом масштабе там. Это же замечательно, да, вот благодаря им, да. Вот надо вот, ну, я считаю, очень замечательные люди там. Вот как мы уважительно не относиться там. Вот они даже вот почувствовали вот гостеприимство наше, вот это замечательное качество каждого азербайджанца. Они на юг ездили, они сами, наверное, везде, где мы находились, говорят, как их встретили, как к ним относились там. К ним относились как к королеве там. Соос туж гажало пересьёсты. Можно вераны, ки вылазы нулло-а, мар-а. Татчы лыкто но соос ваньзы султо, как будто президент татчы лыктэ. Вот. Соиз мыным туж кельше, мынам но потэ, чтоб удмурт калык мед гажалоз пересьёсты. Потому что соос всё ж таки лэсьтӥзы трос милям улонмы понна. Кафе пырыса, нокызьы восточной ческыт сиён веръятэк кошкем уг поты. Татын ужало вылӥ квалификациен пӧрасьёс но кондитеръёс. Пахвала, плов, хинкали. Нош петӥ сиёнэз дасясь Фарид Гусейнов ужез сярысь выжыкылэз кадь вера. Обычно я готовлю пяти. Пяти — это специальные глиняные кувшины готовится. А почему специально? Потому что эта глина даёт аромат и вкус нашему еду. Она приготовлена в Азербайджане, привезена с Азербайджана, и здесь такой глины не бывает. Вот. В таких специальных кувшинах мы готовим пяти. Пяти готовится из свежего бараньего мяса. Обычно туда мы ложим, заранее уже приготовили для этого, грудинка, баранья грудинка, баранный куйдук, мякоть кусок, шейка, самое вкусное место у баранины. Вот. А она ложится в кувшин по очередности. В первую очередь мы ложим туда, заранее я приготовил, показать, как это готовится. Лук репчатый, примерно вот так мы ложим. После этого мы ложим туда нохут, это горох по-русски. Это с Азербайджана привезённый нохут, заранее замоченный, что она быстро сварится. И ложку ложим нохута. А это горох или что? Нохут, горох, да. Да. Потом мы ложим в первую очередь грудинку, потом ложим кусок мякоти, потом ложим кусок шейку и сверху ложим куйдук. Заливаем водой, и она варится в тихом огне часа 4-5. В последнюю очередь, когда остаётся минут 30-20 для приготовления, мы ложим картошку сверху. Пока она готовится, мы его водой не заливаем, никаким бульоном не заливаем. Как кувшин заполнится, и она до конца, до приготовления пищи полностью в своём соку остаётся, не высыхает. 5 часов? Да. И капля оттуда не высохнет, потому что она очень в медленном огне. Вот. И потихоньку пену убираем сверху, и через 4,5-5 часов это пяти у нас готово. Пяти у нас едят как первое блюдо, как первое блюдо. Сначала тарелку сливаешь воду и картошку, а в последнюю очередь нохут и мясо. И кувшин специально даёт аромат нашему блюду. И сколько я готовил, ну, бывает, даже недели 200-300 качка готовлю. Слава Богу, пока мои гости жалобы не имели, наоборот, только одни похвалы. Приходите к нам в кафе «Тюльпан», я буду вас угощать вкусным питьём. Чебер инты, ческыт сиён, мар кулэ на Выль арез шулдыр пумитаны. Кафе-бар «Тюльпан» находится улица Удмуртская, 304, «Аврора Парк», где вот торговый центр. Мы всегда рады встречать всех гостей, которые к нам желают прийти. И с душой мы готовы обслужить, накормить, сделать на высоте их настроения всегда. Ждём вас. Всегда приятно видеть вас в нашем кафе. Приходите. Ческыт гинэ пӧсятэмдэс юыны пырим, вождэс эн вае. Нош полошто, мынӥз полошто, ми ке юим, со но буш кылёз. Нош трос-а меда пӧртэмлыкез куно пумитанын, сям-йылолъёсын асьме калыкмылэн, шуом, но Америкаын улӥсьёслэн? Со сярысь вераськыны студиямы ӧтимы Америкаын улэм, но али шаерамы улӥсь тодосчиез Рики Вильхельмез, яке Уилхем, кызьы, шонер? Уилхем. Уилхем. Ӟечбуресь, Рики. Ӟечбуресь, шумпотӥсько. Кемалась-а Удмуртиын? Мон выль ар. Ньыль ар. Oh, man. Ньыль ар. Ньыль ар. Ньыль ар. Озьы ке но удмурт сямен вераське ни. Ну, мар вуттӥз тӥледыз Удмуртие? Вот что привлекло в Удмуртию? Ещё раз. Кызьы вуиды Удмуртие? Как вы попали в Удмуртию? Ага, ага. Ну, может быть, 6 лет назад я прочитал статью о Удмуртии. Я знал, что я хотел работать за границей где-то. И поэтому я решил, вот, как только я узнал о удмуртском народе, мы решили в Удмуртию переехать. Ну, с женой. А жили где? В штате Оклахома в Америке. В городе, в деревне? В деревне, вот, с детства. Но потом, после университета, переехали в город, в столицу Оклахомы. Асьме деревенский гуртъяш. А почему? Что вот, что привлекло? Почему, да, Удмуртия? Что показалось интересным, может быть? На самом деле, просто удмуртские традиции, как удмуртъёс ярато эктыны, кырӟаны. Вот это очень интересно и просто привлекли нас. Мукет сямен, тӥляд кадь ӧвӧл ведь? По-другому всё. Да, всё по-другому. А супруга, жена, кем работает? Она в Америке работала медсестрой, но 2 года назад у нас появилась дочка, поэтому со дорын пуке. А дочка уже здесь появилась, в Ижевске. Да. И ей тоже нравится, да, в Удмуртии? Конечно, ей нравится, да. Она, со кӧня ке вераське удмурт сямен? Удмурт сямен. И нылдэс но удмурт кыллы дышетӥськоды-а? Со пока гинэ ӟуч кылын но англи кылын вераське. Удмуртсэ асьмелы бы дышетыны нырысь. Нош удмурт кылэз дышетоно кариськиды, Удмуртиын улӥськоды, кулэ шуыса? Яке тунсыко потӥз? Интерес. Тунсыко. Мон малпасько, кулэ гажаны удмурт калыкез, соин ик мон дышетскисько удмурт кылын. Мон пытаюсь вераськыны удмурт кылын. Тӥ кык толэзь гинэ дышетӥськоды шуыса валай удмурт кылэз, озьы-а? 2 месяца всего. 2 месяца. Кык толэзьскын сыӵе. Ну, я немножко раньше занимался, ну, просто плохим студентом был, поэтому серьёзно вот осенью только. А вот кырӟан, эктон сяна, мар паймытӥз на милям шаерамы? Ну, что вас удивило? Ай валай. Что вас удивило? А что меня удивило, да. Первое, что привлекло, да, внимание. Мыным тунсыко мунчо. Гостеприимство меня больше всего удивило, потому что, когда в Америке ты ходишь в гости, особенно первый раз, это очень большое отличие, что ты там, может быть, будешь на час и будете общаться, но в Удмуртии 3 часа минимум. Я считаю, что это вы очень гостеприимные люди, и вы просто щедро, вот большой стол вот сделаете, и это, конечно, меня удивляет. И особенно, когда я как незнакомый, вот я никто, но просто в гости нас принимают сразу. Как своих родных, да? Да, точно. И, конечно, после ужина, после обеда кырӟалом. Это тоже меня вот непривычно. Вот. А вы учили уже какую-нибудь удмуртскую песню, нет? Знаю, знаю, тодӥсько. Какую? Ой, тӥ чебер нылъёс, малы сыӵе. Да. И лымы тяди ещё, конечно. А мунчо вы раньше не видели, да? Что удивило? Раньше нет. А в деревне где вы мылись? А, там цивилизация ведь. Да, душын. Душын. Отысь деревня, милям деревня ӧвӧл. Ну, понравилось? Конечно, нравится. Даже в этом году мы сняли вот дом в Малопургинском районе. И в выходные там бывали, ну, бывали там как на, да, ездили как на дачу. И мунчое ветлӥм. Ну, вас учили, наверное, как обращаться сначала. Инструктаж провели, да? Да, да, конечно. И жарко, нет? Жар любите? Веником паритесь? Веником теперь, но сначала, вот, ну, как 4-5 лет назад, было очень жарко, слишком жарко. Но мы привыкли, теперь даже... Вы, наверное, подумали, что умираете, да? Да, да, я думал, что попал... Камера пыток. В удмуртский ад попал просто. Сыӵе шӧдонъёс тодмо, мар-а? Но, конечно, нам нравится всё. Да. Ну вот, мы сегодня и про этикет немного затронули тему. Вот вы сказали, что удмуртское гостеприимство вас поразило, да? А вот какой этикет в Америке, например, вот незнакомый человек пришёл, как он себя должен вести в гостях, как его хозяева должны принимать? Света в Америку собралась. Ага, да, я вот тоже должна ведь знать кое-что. Сначала вы сразу замечаете, что мужчины всегда с женой вот будут так здороваться. Ага. Всегда. Мы женщин никогда не пропускаем. Вот это было. Как с мужчиной. Да, и вот здесь с мужчинами только, ну, чаще всего. Ага. И это немножко для меня было непривычно. Я думал, что я как грубо вёл себя. Ну, я замечаю, что просто разницу. Это разница культуры. Ну, у нас женщина сама, если подаёт руку, то можно, да. Вот, мы потом заметили, вот, да. И вот когда ты ходишь в гости, вот даже вот над дверем, да, вот сразу через дверь, вот руками. Вот это очень, так, да? Потому что мы как вот так принимаем гостей, да, мы вас затаскиваем, да, затаскиваем в дом. Поэтому а у нас вообще через порог не принято. Это, да, да, здесь совсем не принято, вот, и это даже плохо, со урод. Да, конечно, когда, например, хозяин приходит к нам за арендой, вот я всегда вот так делаю, это до сих пор непривычно мне, и он говорит, вот, и заходит. Понятно. А вот за столом... Правда, в Америке все всегда улыбаются? Ну, да, да, да. Мне говорят, что у меня американская улыбка, всегда улыбаюсь, поэтому да, это, наверное, правда. Ну, мы, кажется, вот три Светы уже переплюнули американцев по поводу улыбок, да? Мы не перестаём улыбаться. А вот за столом как вести себя, тоже есть свой этикет, да? Наверное, есть. Но на самом деле, вот, можно забывать, что видите вот в наших фильмах, потому что большинство американцев — это неформальная культура. Мы очень неформальные люди, поэтому можно просто так, как у вас дома. Да, да, как удобно. Конечно, иногда говорим, что вот иногда вот моя бабушка, например, говорила, что руки на столе нельзя, поэтому нельзя. Локтями, да? Да, да, вот так. Ага. И что ещё говорить? Конечно, у нас как, ну, это немножко отличие от удмуртской деревни. Вот нет общей тарелки, у каждого есть своя тарелка. Да, и иногда бывает, если в обычном доме ты ходишь в гости с обычной семьёй, иногда это как, ну, шведский стол. Да, мы туда положим всё, и ты сама, Светлана, будешь просто помочь себе. Ага. Да. Что хочу, то и съем. Да, да, да. А вот, Рики, вы говорите, что древних, очень старинных традиций не соблюдается, да, но вот День благодарения, который вот буквально недавно был у вас, одна из старых и из древних традиций ведь, да, в Америке? Вот маин со тунсыко, вот валтӥсь ужпумез та нуналлэн, главное, вот, содержание этого дня, в чём заключается смысл? Самое главное, конечно, хотя это как государственный праздник, это тоже немножко как религиозный праздник, потому что этот день начался, чтобы благодарить Бога за всё. И поэтому обычно перед ужином семья, обычно глава семьи, может быть, отец или дедушка, он молится за ужин, благодарит Бога за всё. И поэтому это, может быть, самая старая традиция. Конечно, индейка. Вот чем больше, тем лучше. Вот. И много десертов, и разные блюда, конечно. И больше всего мы кушаем. Это всё. Мы кушаем, чтобы радоваться. Не поёте совсем? Не поём. И не танцуете. Не танцуем. А вот это плохо. А вот правда, что когда семья собирается за ужином, вот они так хватаются за руки, и глава семьи благодарит за всех каждый раз, не только в День благодарения. Вот в фильмах так показывают, в американских. Это если верующая семья, да, как, например, даже вот здесь, в Удмуртии, с дочкой и с женой, мы каждый раз перед ужином молимся вместе, вот, держим за руки, да, точно. Возьматъяло ук, шуисько, фильмъёсын. Это не в каждой семье, это только для, ну, христианинов, наверное, да. А как еда удмуртская? Что? Еда удмуртская. Понравилось? Конечно, перепечи очень люблю. Моя жена очень любит табань. Табань. Да. И это интересно мне, потому что я говорю про перепечи, про табань. Вот и у нас друзья в Новосибирске, в Москве, они говорят: «Что такое это табань?» Вот перепечи, да, вот. Я думаю, да, и мы настоящие. Ну вот, я в Америку приехала, для меня шведский стол. И там одни фастфуды будут, да? Или что-то американское тоже будет? Что там будет интересно? Вот это немножко как Индейка. Если попадёшь в день. Да. Как фастфуд, говорят, да? Да. Да. Ну, быстрая еда. Ну, да, просто это может быть немножко стереотип, но, конечно, стереотип существует, потому что это немножко правда. Поэтому, когда торопимся, заезжаем куда-то, заходим куда-то. Вот, но как, например, Макдональдс. Я удивляюсь, что большая толпа в Ижевске всегда находится в Макдональдсе, потому что в Америке я редко ходил туда. Потому что милям одӥг гинэ ай Макдональдс. Да, точно. Экзотика. Да, да. Ну вот, что мне предложат? Какое американское блюдо на этом шведском столе виртуальном? Что я предлагаю? Ну, конечно, говядина очень вкусная там, потому что у нас, особенно в Оклахоме, в Техасе, я немножко жил в Техасе, много коров, и очень здоровых коров, и ковбои там, поэтому очень хорошие. Поэтому я рекомендую, вот, если качественную говядину, там. Ладно, поеду в Америку, если меня ковбой угостит говядиной. Да, точно. А тут вы сами стряпаете? Пробовали стряпать те же перепечи? Мы с друзьями попробовали, да. Я в печке однажды. Пӧрмиз-а? Да. А друзья у вас тоже американцы или с местными уже подружились? Конечно, с местными, потому что тут мало американцев, наверное. Я их не нашёл ещё. У нас ещё вот За 4 года. Да, за 4 года есть ещё одна семья, как я понимаю. Может быть, есть ещё. Я просто с ними не познакомился. А вы друг с другом ещё не познакомились, да? Или, Не, мы как переехали вместе, мы как коллеги. Поэтому, но кроме них, вот если ты хочешь жить близко с друзьями, нужно с Местными. С местными, с теми, кто живёт здесь, да? Да, и у нас очень хорошие друзья здесь. Ну, дочка в детский сад ходит, да? Да, в детский сад ходит. Да. Она и по-русски, и по-английски, наверное, хорошо говорит. Да, дело в том, что она не отличается от русского или вот русский от английского, поэтому она говорит как: «Я хочу hamburger», например. Чуть-чуть удмурт вераськиськом, соиз англи но ӟуч вераське дыр. А вы навсегда в Удмуртии? Мы не знаем, просто пока нам нравится, нам очень удобно. У нас нет ничего в Америке, кроме семьи, мы продали всё там, поэтому вот собираемся надолго. Вот шуо, адямиос Америкае умой улон утчаны кошко. Да. Америкаысь ми доры лыкто умой улон утчаны. Сиыны, мунчое пырыны. Озьы. Ну, туж бадӟым тау луэ туннэ таӵе тунсыко вераськемды понна, кӧнялы ке асьмеос но Америкае вуимы океан сьӧры. Тодматским. Тодматским, о. А вуоно ӧтикумы тӥ умойгес вераськоды ни удмурт сямен, озьы ведь? Бадӟым тау. Озьы, озьы. Мон яратӥсько удмурт калыкез, малы ке шуоно, соос туж чебер калык. Ми яратӥськом удмурт калыкез, яратӥсьёсты. Туж бадӟым тау та вераськон понна. Шумпотӥсько. Бадӟым тау. Ӟеч луэ. Тынад шудоёстӥ куд-ог ветлэме потэ. Яратӥськод-а, уд-а, сое тодэме потэ. Яратӥськод-а, уд-а, сое тодэме потэ. Яратӥськод-а, уд-а, сое тодэме потэ. Мон, Светлана Кибардина, туннэ понна шуисько тӥледлы ӟеч улэ но ӟеч кыле. Жаль, передачамы 2 час уг мын шуыса. Малы ке шуоно, туннэ туж тунсыко куноосмы вал. Эшшо но эшшо вераськем потэ, эшшо но тросгес тодэм потэ вал, шуом, со Америка сярысь ик. Но эсэпсэ но валаны кулэ. Зэмзэ но, тани таӵе тол куазен телевизор азьын кема пукыны кулэ ӧвӧл. Передачамы йылпумъяське, соин ик тӥ али быгатӥськоды ини потыны кыре, шоканы чылкыт тол омырен. Мон, Светлана Белых, тау шуисько та час ӵоже вань ужъёстэс палэнтыса, огдырлы кельтыса, милемын ортчытӥды шуыса, ми доры куное пырады шуыса, оло, ми-а тӥ доры. Озьы-а, но милемлы тӥледын умой вал, оскисько, тӥледлы но озьы ик. Азьланяз но озьы ик мед луоз. Ӟеч луэ.